APHLC Borjan Constituency Committee pen Hidipi Sikari Kathar Open Stage pen Hidipi hithi an sonphli akemang pen armu kachejengpon. Patumi niphai 25 arni Phre chiklo number 21 Borjan Constituency angkang All Party Hills Leader Conference methang Rachari asong pen sonphli alamthe lake MLA Bidya Sing Engleng alam ke lapen hini ke non hejong LP school teacher atum tet asatlang aputhak lapen kethom lake solar project lapen phli compressed biogas aputhak ansi Hidipi Sikari Kathar Open Stage along pen Hidipi hithi an armu kachejengpon. Lapen labangso mass rally along pen BJP asong pen don phlikep sose ahemtun atum chepa-okdun. Labangso birta nelitum Borjan News Fast pherangke Harsing Teron pen birta nangpali. Labangso mass rally along aluhi sarpo aman peng pen kachetongdun J.I. Kathar, IAS retired, lapen mephu adunthu dunmephu Rajesh Tisso lapen Kaku Rongpipi kongchunbang Central Women Wings adunthu Dhansiri Constituency ex MAC candidate Mohon Singh Tokbi, adunthu Sarupathar Constituency ex candidate Bapuram Terang lapen Bokajan LA mephu Samson Teron lapen Sikari Kathar SGB Gobin Kathar lapen rong asar do-an tame chetongdunsi mesen pen pachunpon. Labangso along kejapon Borjan Constituency mephu Riso Teron lapen kongchunbang Mensing Timung lapen spokesperson Babuson Rongphar pen chenglok penang an cherap chetodunlo pusi mesen pen pamanpon. Rong asar long live, long live, long live. Solar project go back, go back, go back. CBG go back, go back, go back. BJP go back, go back, go back. J.I. Kathar long live, long live, long live. Give and take policy nelitum kroikre. Illegal and protect 215 nelitum kroikre. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Hemphu arnam pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Adivasi pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Kuki pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Naga pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Garo pehai nang ma? Pehai nang. Long live, long live, Rong Asar long live, long live, long live. Rally along BJP pen Adivasi atum ta do, Garo ta do, lapen Karbi ta do, alanglitum BJP pen APHLC along pini nangjoin dunlo. Don phlikep ra hini ta do, BJP pen isi nangjoin dun. Lasi alanglitum aphan aphrang ke chorolo. BJP pen nang kachi-ora APHLC pen along nangdun lote lake khei aphan kachinghonlo pulang ta. Athema ilitum kopi apotsi BJP aphan kroikre pu pu, nangne pu pu atheke non het arjulonglo, theklonglo. Bang 215 master appoint lo. Ake-ong ke Bihar pen, lapen Bengal pen, Bengali atum. Bihar atum aphan bus pensi kevan. Lasi ha Bokolia alongsi nangpisu. Lalu akimi Bihar pen. Karbi Anglong kedo Bihar anta kali. Akimi a Bihar, a Bihari si kevan. Akimi a Bongali si kevan. Hadak Karbi aphan ke inutvet lo gitu. Tribal kadokave bang itu. Lason kebi apotsi ilitum BJP nangne pu. Lapuson lote lake ilitum adet ke virve pu theklong. Bang 2026 aningkan April 1 arni pen census dopo. Halabangso census caste system, Bamun ko-an ma, Kshatriya ko-an ma, Vaishya ko-an ma, Shudra ko-an ma pusi hisap ke. Hisap po, tribal ko-an ma pu hadak pupe. Anke lata non itum BJP kedo Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso, MLA bang pho lapen CEM, EM, MLA atum anta dodun klip. Thanthedet. Non thanthedet lapen khinde dundedet. Hala kacheplang lote la BJP atum kachoklemji ke itum tribal atum aphan anta ajahak atum aphan ke Bamun pupo, ajahak atum aphan ke Kshatriya pupo, ajahak tribal atum aphan Vaishya pupo, ajahak tribal atum aphan Shudra pupo, anke caste alongsi thapon-etpo. Tribal pavedetpo. Tribal avedet lote 244A ke tribal atum aphan a-state pusi kipu, 244A ta pavedetpo. Sixth Schedule ke tribal area pusi kipu, tribal pavedetpo. Hala census keklem. Tribal avedet lote Sixth Schedule ta avedetpo. কি প্ৰব্লেমটো আছে, তাতে মিডিয়াতে আনি দিবৰ কাৰণে আপুনি সময় দিয়াৰ কাৰণে খুচি পাইছে। আমি কাৰণ ইয়াতে APHLC কোনটো এইটো ৰিজনেল পাৰ্টি আছে, তো কি কাৰণে আমি কাৰণ ছাপোৰ্ট কৰি আছে, এইটো এটা ৰিজন এটা দিব। মেইন তো আমি কাৰণ ইয়াতে আমি কাৰণ tribal Sixth Schedule লগাতে কিটো লিখি কেনে আছে, এইটো লিখি কেনে তো আছে, কিন্তু তো কামটো ভালকে হোৱা নাই। এইটো কাৰণে আমি ৰেচপেক্টেড জে আই কাথাৰ কোনটো IAS retired আছে, তেওঁ লিড কৰি কেনে APHLC তো যাই থকা তো আমি কাৰণ ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙতে কিমান indigenous tribal, specially ইয়াতে কিমান ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, সকলোৱে চব খিলঞ্জীয়া মানুহখানকে তাই পৰা এইটো কাৰণে আমি কাৰণ ৰাইটটো কাৰণে ছিক্স শ্বিডিউলটোৰ কাৰণে লিড কৰি কিনে যাতে আমি কাৰণ নাগা দেৱী এইটোতো সঁচা ভাল আছে আমি কাৰণে ট্ৰাইবেল কাৰণে ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙতে থাকিবৰ কাৰণে এইটোতো কাম আছে আৰু এইটোতো সঁচা আছে কৈ কিনে তাইখান লগতে পিছেতে যাই আছে। এইটো নিচিনা আজি আমি কাৰণে ইয়াতে ৰেলীতে অহাটো একটা sign of support APHLC আমি কাৰণে নাগা মানুহখান বি তাইৰ লগতে আছে দেই কৈ কিনে আমি খান ইয়াতে আহি কিনে পাৰ্টিচিপেট কৰি আছে। আৰু তাতে আমি খান স্পেচিয়েলি তাতে বৰ্ডাৰ বেল্ট তাতে বেছিভাগ তোলে আমি খান নাগা তোলে আছাম আৰু নাগালেণ্ড ভিতৰতে আমি খান বৰ্ডাৰ বেল্টতে থাকি আছে। চবতো আমি খান ইয়াতে কাৰ্বি মানুহ হৈ যাইছে এতিয়াতো। কিছুমান মানুহ খান তো উল্টা পুল্টা কৈ থাকিব পাৰে, হ'লে বি আমি খান পাৰা তোলে ইয়াতে আমি খান আছাম তে NRC হৈছে, ইয়াতে ভোটাৰ লিষ্ট আছে, আমি খান ৰাইট আছে। এইটো পৰা আমি খান বি ইয়াতে কোনটো আমি খান কাৰণে ৰাইটটো লিড কৰি কিনে এইটো পলিটিকেল পাৰ্টিতে যাই আছে, আমি তাতে যোগ দিব। আৰু আগতে আমি কোৱা নিচিনা এইটো নেশ্যনেল পাৰ্টি কংগ্ৰেছ হ'লে বি, BJP হ'লে বি, তাখানকে বেছি ছাপোৰ্ট কৰি কিনে আহিছে। হ'লে বি আমি খান লগা প্ৰব্লেমছ এড্ৰেছ কৰি দিয়া নাই। এইটো পৰা আজিতো যি হ'লে বি আমি খান APHLC